Tieni. Amini bwana. Vema wanu. DPP woye! Ngati ena mwasalira kumeneko mukuchedwa. Basi sinazaze bwerani. Chisekondi chosegula. Profesa kuti nonse ndi ananga bwerani. Tikawoke limozi pa 16. Bwana amanena pa Vice President kuti afuna aname za asilikali. Bwana muona sipata 1 wiki ya bwana. Anakumana zulo ku State House. Ndi mwana uyu osakhwima nzeruyi akuti running mate wawoyi. Bwana apanga program. Your Excellency, this country imafunika 250,000 metric tons. Bwana Brani Banda, mundiangane ndifuna asuse zimene kunena zingati ndikunama. This country imafunika 250,000 metric tons. Abwereka $10 million. Agula 36,000 tons bwana ya feteleza ku Zambia. Feteleza uja kubwera naye wochepa kwambiri bwana, akufuna kuti apusisa Malawi anamize kuti asisa mtengo wa feteleza. Bwana Malawi tinachenjera. Ngati ndikunama andisuse. Bwana munthu running mate, Minister of Trade, ukasisa webwa bwanji mtengo wa simenti usanayambe kusisa mtengo wa chimanga. DPP waye! Amene akutiganizira ife. Bwana asisa bwanji mtengo wa simenti asanasisa mtengo wa feteleza kuti Malawi tilime. DPP waye! Bwana panthawi ino ndi azusa President achipani cha Alliance for Democracy komanso bwana amene mwagwirizana nawo kuti muyendesa limodzi boma kuyambira pa 16 kupita mtsogolomu. Honorable Enoch Chihana kuti nawo bwana apereke malonje awo. Zikomo kwambiri bwana. Achihana wamboma afoti wamboma achihana wamboma afoti wamboma wala yingurumbira shuwa kule yingurumbira shuwa. Yeah, sure. Tien. Nonse akutumani takwezani uko. DPP waye! DPP waye! Afford waye! APM waye! Pa 16 awa pa First Lady atu waye! Ulemu wabambo wanga Professor Arthur Peter Mutharika amene inu ndi presidential candidate wa Afford, DPP, NDP and Left Alliance. Ulemu wanu. Ulemu a First Lady atu. Ulemu a running mate. Ulemu a Vice President, ma Secretary General. Ife kwa Afford timati mkamaenda palaini mupita pa nyumba pa munthu mmodzi akachita odi nonsenso simchita odi, chomwe ndunena maulemu nonse akhale m'malo mwake. Ine yanga ikhala express. Msonkhano uwu ine sindikanabwera iyayi chifukwa nali kuchitipa kukalonga mmene amafuna kuti aya afuna ndimanga. Ndili kukalonga kuchitipa koma ndimati ngati sindibwera pano iwo aganiza kuti ine ndauponyolo. Ndenati iyayi first ndilankhule nding'alule mpamenazi ntenga bwino ndikagone ku area 3. Chifukwa galimoto mwangamu jasi ndatengeratu
Dumu ndanyamula chifukwa ife tina experience tagonako kambirimbiri timadziwa zofunikira kumeneko. Your Excellency, ndifuna nene ichi. Ndayima pano ndine president wa Alliance for Democracy. Ndi chipani chomwe chinabweretsa democracy m'dziko muno. Cholinga chinali chakuti choyamba zisazapezekenso kuti kuli munthu wina chifukwa choti ni president o chifukwa choti ndi boma azipanga intimidate zipani zina. Chachiwiri chinali chonena kuti m'malawi aliyense olemera osauka mtundu uliwonse akhale ndi freedom yolankhula. China ndi kubweretsa ufulu kwa ma journalists aliyense alankhule. Ufulu wopanga zipani mmene mufunira. Ndiye chipani chili pano, president wake ali pano. Ndiye kukapezeka akapuku ena aunyamuka numapita ku nyumba kwanga umakasecha chani. Makatani ku nyumba kwanga. Ndiye nyumba imene ija ndakupatsani yanu sinilowamonso. Chifukwa sindidziwa mwakayikamo chiyani. Koma nang'ona amene akakutumani simmaganiza kaye akupweteketsani. Chifukwa awa Satana afune asafune pa 16 apa kwawo kapande. Kwawo kapande. Bwana ndifuna ndilankhula ichi komaliza chifukwa nthawi ndilibe. Ngati mmakhala ndi anthu ena omaopseza mitundu yake sino iya. Ayi. Ine bwana naima pa chilungamo nayenekera oyima president. Zonse zoyimira president nali nazo ndili nazo. Koma ine kuzakuonani mtunda uli apawu. Ndiye ine nzikayima ni mtunda uli apawu. Ndikoti mutu kuyenda. Mutu uli bwino. Bwana ine nimakupatsani ulemu. Nakupatsani ulemu, nzakupatsani ulemu. Ndipo ndiyenda ndi inu, ndifera inu. Chilichonse tipanga mpaka akapuku awachoke mboma. Azipiti. Bwana, ndayima pano. Bambo anga anabereka ine 100% ntumbuka ukulumbi. Amwe ntumbuka. Mai anga anabereka ine 100% nchewa. Osati so nchewa wamba iyayi. Mwana wa fumu Chief Mas wa ukasungu. Ndiye kupezeka mafumu ena achichewa. Akuyenda nkumanena kuti nchewa aliyense avotere nchewa mzake. Akuyenda nkumanena kuti nchewa avotere nchewa mzake. Ndifuna ndiauze ichi. Ngati ndiwe fumu amene kugawa mitundu ya Malawi, you are not fit to be a chief. Musiretu. Chifukwa ife azigogo athu anali mafumu amasunga mtundu uliwonse muyawo, mnkhonde, mtumbuka, aliyense as long as ali mmudzi mwawo. Ine bwana fumu ina inazanena kuti Gawaundi wapereka uthenga onena kuti achewa wose avotere Chakwera. Ine lero bwana naimba foni kwa Gawaundi. Ndalankhula nawo nduna za Gawaundi. Zakaniratu kuti zimene fumi mene manena ni za mmutu mwake. Ngani mena sina yoko kwa Gawaundi. Gawaundi bwana utumiza uthenga kuti aliyese kandiwe nchewa, kandiwe ntumbuka, kandiwe ndani. Vuta lila vuta. And president amene tonsa Malawi atuombole ni Peter Mutharika ali hapa. Osana mizana yai. Osa mabusitsana bale wanga. Ine nanena kunzuzu nanena kusina pengepo misala ine yai. Ayi. Sina pengepo misala. Andi ine nikaikwera imene simmakwera yakupha yai. Irom State House. Ndifuna zomwe wanena Suleiman pano za fertilizer.
ine nimachita business ya fertilizer. Company imene agula ko fertilizer ni ma Chinese amene anamba factory ku Zambia. Afuna next week akunamizeni agula 36 tons ya fertilizer. Aponye mashopa noti fertilizer watsika. Akunamizeni. Fertilizer pa international market akadali chimodzimodzi 250,000 tons ya walephera bwana tikalowa mboma tiyambiretu ifa kukhala mavuto. Abale wanga nkhani yowina ndiyo wina kale, koma nkhani imene tikhale nayo ndiyo nakuti kuyamba pa 16 anthu awa zaka zitatu makampani wonse amene amapanga supply fertilizer sanalipire akane atsutse kuti they own companies for 3 years they have not paid them. Atsutse and zomwe achita bwana awapasa ma promissory notes akankha apasa ma PD check tinene choncho kuti inuyo ndi ine ndi my answer ndi Minister of Finance tizavutiko bweza ngongole zimenezi chifukwa udziwa achoka mboma. Ndiye ifeyo panopa ndikupempha kuyamba kumpoto pano pakati kumwera. Abale wanga tisapusitsani mtundani uli hapa. Ndimalize chonchi ine sinaonepo kuti uko kuli timu ya mpira kuno kuli timu ya mpira. Ndiye timu ya kuno nkumanena kuti awa asolowe chifukwa akula nzomveka. Ife watu tamulowetsa amene ni Messi number 10 amene achinye chigoli Professor Peter Mutharika. Zikomo kwambiri, Mulungu akudalitseni. Zikomo.